Yeah, yeah, yeah. Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did, I'm a trouble kid. You can't break my code. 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 Yeah, you can't. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz turlayacağız. Bu kanalda neler yapılacak, biraz ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, güzel içerikler yapmayı düşünüyorum. Yani motovlog dışında, motorla ilgili şeyler dışında, challenge, yarışma, eğlence tarzı videolar. Yani biraz değişik şeyler yapmaya çalışacağım. Motosiklete gelecek olursak 2 kilometre çalışmıyor. Ona da kısa devre yaptırdık. Eve kadar götürene kadar dedik bir sigorta yerine bir tel koyalım. Koyduğumuz tel de kalınmış. Motor kısa devre yapınca o tel kopmadı. Yani patlamadı. Sigortanın amacı zaten kısa devre olunca içindeki telin kopması, motora zarar vermesin diye biz biraz kalın tel takmışız. Olan kilometreyi oldu. Yanan parçası da yok. Yani arızalanan parçası da yok. Var ama üstündeki diyotun entegrenin numarası yanlış gözükmüyor. O yüzden de böyle biniyoruz yani. O yüzden de bilinmediği için yeni kilometre almak durumundayız. Ekstra olarak da aynalarımız yok. Ayna almaktan bıktım artık. O yüzden kullanmıyorum. Motora ilk aldığım zamanlar sakarlığına deviriyordum. Ayna kırılıyordu. Haftaya ayna alıyordum. Tekrar bir şey oluyor. Tekrar kırılıyordu. 2-3 hafta böyle gitti. Sinyalle ayna almaktan bıktığım için ayna almıyorum. Sinyalim sağlam. Ama ileriki zamanlarda ayna almak gibi bir düşüncem var. Motoru komple dış görüntü, boya olur, elcikler olur, gaz kütüğü olur. Yani değiştirmeyi düşünüyorum aksesuar olarak. O zaman da belki ayna takabilirim. Racinglerde aynasız bir de sıkıntı oluyor arkana falan bakmakla. Çünkü yatık pozisyonda olduğun için sürekli kafanı çevirmek olmuyor. Trafikte dikkat dağıtıyor. Orayı ilk aldığım zamanlar bayağı sıkıntı çektim. Yani çift silindir bir motosiklet. Yani ilk 1-1,5 senesinin tek silindir sürerek geçirdim. Ön silindire benzin gitmiyormuş. Tent ayarıdır, swap ayarıdır. Her türlü şeyi denedik. Meğersem karbüratör tıkalıymış. Karbüratörde kaç defa temizlemişlerdi. Yani ona rağmen bir düzen tutuyor, bir tutmuyor. Bundan sonra ben el atmaya başladım. Şu an doğrultuk. Yani iyi, güzel, sıkıntısız gidiyor şu an. Racing motorun bir de şöyle bir sıkıntısı var. Yatık olduğu için beliniz ve bilekleriniz çok ağrıyor. Yani ilk zamanlar alışık değilseniz. Naked daha avantajlı. İlk pozisyonda olduğu için. Ben racing'e alıştığım için naked oturunca tuhaf geliyor biraz. Racing'de rahat ediyorum. Şehir içinde sürmesi sıkıntı. Çünkü direksiyon açısı pek fazla dönmüyor. Böyle ara yerlerden yol geniş değilse U çekmekten sıkıntı oluyor. Naked şehir içi için daha rahat. Yolda giderken haşır uşur bir ses geliyor. Arka taraftan zincirden. Zincir sünük, bozuk yani. Bir yanı gergin, bir yanı sünük, bol. Değişmesi lazım. Artık 60. yılına kutluyor zincir. Zincirle beraber dişliler de değişmesi lazım. Ön ve arka. Yani normalde de zincir değişirken dişlerin değişmesi daha doğru olur. Bazıları sadece zinciri değiştiriyor. Yani zincirin bozuk olması motorda çekiş kaybına sebep oluyor. Beygir düşüklüğüne sebep oluyor. 2-3 beygir azalıyor yani. Bunca zamandır kazam olmadı. Yani gidip de bir arabaya yapışmadım. Ama motorun kazası oldu. Bir arkadaşım sağ olsun, kendisinde bir şey yok şükür ama motorda biraz göçü oluştu depodan. Şuraya bir yere koyarım fotoğrafını. Ön cam çatladı, hafif çizikler var. Başka da bir şey yok. Bir yerde araba çarpmış, arabanın altına girmiş. Kendisinde de bir şey yok. Motorda ufak tefek çizikler var ama deponun bir kısmı içine girmiş. Yani motorun içlerine bir şey yokken depo nasıl içine girdi onu anlamadım. Motoru aldıktan sonra 20-25 dakika sonra aradı. Dedi kaza yaptım dedi. Kaza yerine gittik. Sende bir şey var mı dedim. Yok dedi. Motorda bir şey var mı dedim. Motorda da yok dedi. Motorun yanına bir geldim. Deponun yarısı içine girmiş. Granajında sürtükler vardı. O zamanlarda motoru motorcuya vermiştim. Motor aksamı yapılacaktı. Depoyu da yaptıracaktım. 6 ay motorcuda kaldım. Parça gelmedi. Alt motor getirdik. Karteli delik çıktı. Geri gönderdik. Bu sefer 0 yedek parça getirdik. Onları taktık. Depoyu
Nasıl yaptılar bilmiyorum. Çekmişlerdir büyük ihtimal. Yani güzel oldu şimdi. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bir de bu egzoz konusu var. Motorcuların tek derdi. Polislerden korktukları tek şey bu oluyor genelde. Motorun her şeyi, evrakları sağlam olsa bile egzoz abartı diye. Polisler de her türlü bağlıyor zaten. Yani orijinal egzozla bağlayanı bile var. Egzozu satarken satıyorlar. Yasak değil. Ama takınca yasak. Satın alırken 1000 liralık egzozdan 400-500 milyon vergisini alıyorlar. Vergisini ödediğin halde takınca bağlıyorlar. Yani motorun her ay veya her sene vergisini ödüyorsun. Hani vergisini ödediğin halde her türlü sıkıntı çıkarıyorlar. Motorun zevki zaten egzozdan çıkıyor. Yani bu çift silindirli motorlar neyse de yani 200-250'de 4 silindirli motorlara yasak olmaması lazım. Zaten adam onu sesi için alıyor. Sessiz sürecekse anlamı yok pek. Bana da çoğu çevremden egzozu sök falan sıkıntı olur, polisten yana diyorlar ya. Şu ana kadar yani çevirmeye düşüp de egzoz soranı görmedim. Yani adam akıllı çevirmeye bile girmedim. Hatta bazı büyük motorlar için tanır oldum. Orijinal egzozunda üstünde atıyorum Yamaha'nın motoru. Yamaha'nın amblemi olacak. Ona dair belgesi olacak. Yani orijinal egzoz üstünde duruyor. Adam ona dair belge istiyor. Bu bunun orijinal olduğuna dair markası yazıyor mu? Onlara bakıyor yani. Sesi çıkmıyor motorun ama adam gene de belge istiyor. Yani çeşitli şeyler yapıyorlar. Sadece egzoz değil, motorda orijinal olmayan her şey yasak. Yani sinyal bile orijinal değilse bile o yasak. Motorun her şeyi orijinal olması lazım. Ama onların pek üstüne düşmüyorlar genelde. Dediğim gibi egzoz oluyor. Veyahut da çakar oluyor. Kaplanıp plak oluyor. Egzozun avantajının bir tek de fark edilmek oluyor. Genelde fark etmiyorlar motoru. Görmüyorlar. Yani kornadan bile daha çok çıkıyor sesi. O yüzden sesten dolayı fark ediliyor az çok. Türkiye'nin insanları da bayanlar ve yaşlılar olmak üzere çoğu araba kullanamıyor. Çok dikkatsizler. Umursamazlar. Yani her çıkmaya her dışarı mama motorla biri ya önüne kırıyor, ya önüne atlıyor, ya görmüyor. Gideceğim 2 kilometrelik mesafe ise gidene kadar 2-3 kişi çıkıyor yani karşıma. Bu sıkıntısız her çıkmamda çıkıyor yani karşıma böyle. Bazılarına öyle sinir oluyorum ki yani kavga etmiyorum, kavga etmeyin diyorum. Gene de kavgaya zorlayan insanlar oluyor. Yani bu olmaması gerek. Bir gün yolda 70-80 civarı bir hızla gittiğim yerde bir tane yaşlı bir adam önüme atlıyor. Zoraki durduruyorum motoru. Adamın yanına geliyorum. Dayı sen ne yapıyorsun diyorum. Ne oldu ki diyor. Ne oldu ya? Altına alacaktım bizi diyorum. Adam önüne dönüyor. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Yani belli bir yaştan sonra bu insanların trafiğe çıkmaması gerek. Yani bir şey desen ayrı dert, bir şey demesen ayrı dert. Sıkıntı yani biraz. Bu aralar çoğu kuryede bu insanlar yüzüne kaza yapıp hayatını kaybediyorlar. Bir diğer konu da motosiklet seçimi. Yani 125'lik mi alsam, 250'lik mi alsam veya da 600'lükten başlasam gibi bir ilişki var. Yani ilk başlayacak adam 250'lik bile almasın derim. Yani ufak 125'likle başlaması daha iyi olur kendisi için. Yani 125'liğe alıştıktan sonra 250'likte tecrübe edinebilir bir 10.000 kilometre kadar. Yani ona alıştıktan sonra 600'e geçebilir çünkü 4 silindire geçtikten sonra 4 silindir bir makine yani ne 250'lik ne 125'lik gibi yani kaza dokunmasıyla hızlanması bir oluyor yani seçemiyorsun da. Normal motorda gazı çevirirsin bir de ama 4 silindirli 600 veya da 1000'lik motorlarda böyle bir şey olmuyor. Yani gazı çevirdiğin an gazın çeyreğine bile gelmeden ne olduğunu anlayamazsın. Acemiysen ölümün bile olabilir yani. O yüzden benim tercihim 100'lük 125'likten başlaması daha ideal olur. Bizim önceden bir tane motorcu grubumuz vardı. Grubun başkanı motorcu yani. Motorcu bir tane vardı. Tamircisi kendisi. Tamirciydi. Kendisinde ZX9 vardı. O zamanlar daha hiç 4 silindirli motora binmedim. Sürmek için değil yani arkasına bindim. Bulunduğumuz yerden üniversite tarafına çıkacağız. 3 kilometre, bilemedim 4 kilometre var mesafe. Gazı açmasıyla 20 saniye sürdü. Gaza bir dokundu benim kas ters döndü. Ki Allah'tan kemerini bağlamıştım. Yoksa kas uçardı. Işıklarda bir ara durduk. Elimi açamadım. Elim kilitlenmiş. Üniversite tarafına geldik. Abi dedim biraz yavaş sürsene. Daha dedi gazı çeyreğini açtım dedi. Yani demek istediğim büyük motor tecrübesi olmayanlar için biraz sıkıntı. Yani araştırın, alacaksanız da kendinize güveniyorsanız alabilirsiniz. Kendi motorumun ufak tefek sıkıntılarını yaptım. Kilometre ya da zincir gibi. Bunları yaptırdıktan sonra satıp yüksek bir motora geçmeyi düşünüyorum. Yani bakalım Allah kısmet ederse. Kafanıza takılan bir şey olursa motosikletle ilgili, yapamadığınız şeylerle ilgili yorumlara yazabilirsiniz veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha farklı içeriklerin gelmesini istiyorsanız, daha iyi videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Esenler.
yeah.